Despues di e un dia basta largo, pastor a cunsa pasobra cuator ta tin un tridium, cu a cunsa awe cincor nos ta tin nos misa normal, despues seisor nos ta tin e desvelo di e plaza y shetor nos a culmina cu un bunita misa. Nos sa cu awe ya caba nos a despedi shetor nos a cunsa celebra misa di Pentecostel, na unda nos por a duna nos pastor Stanislao Secula un bunita surprise pa asina den den honor cu e ta cumpli su 35 aña di sacerdocio. Pastor mes un pastor hopi humilde di curason, el a conta cu e ta bini di un famia di ocho ruman, cuater ruman ya no tey mas, tin cuater, su mama fayece aña pasa, pero un pastor cu tur aña, un bes pa aña e ta bishita su famia. Y e aña kinan nos no por a laga e dia kinan pasa sin bisa pastor danki. Danki pastor pa ta un bunita pastor, un bon pastor pa nos y pa e razon akinan nos ta dun'e un bunita sorpresa na unda cu nos ta tini tambe pastor Daniel, nos ta tin pastor Joseph kendenan tabata su compañeronan fe tempo cu el a siña na Polonia y nan ta hunto cu ne na Aruba tambe y awenochi nan a compañele me hunto cu nos diacono Michael Nicolas. Un bunita misa sigur sigur unda cu Melange, coro Melange bou di Maybelline Arends Cruz a deleta un par di cantica hasta na polaco pa asina e pastornan por a sinti nan un tiki den nan den nan lugar no nan sfeer na unda cu nan a bay bek cu nan no a verwacht di tende cantikanan na unda cu juffrouw Maybelline a bin ta train casi un luna caba e ta bisa nos cu nan a prepara na unda cu nan a canta dos cantica na polaco pa pastor. Nos a wak diferente personanan tambe a hiba palabra pa loke ta pastor. Ken tur esakinan tabata ta? Tambe tabata tin un bunita sorpresa na unda cu nos Monseñor tabata tin deseo di por tabata presente aki na Aruba. Manera e mes a bisa mainta, e ta disculpa su mes, pero pronto e lo ta na Aruba. Pero el a manda un bunita carta na unda cu Pastor Joseph a lesele pa asina Pastor Stanislao y ful e pueblo por a scucha e mensahe cu nos Monseñor a mandele. Tambe nos ta tini e ruman Taifuli unda cu durante siman nos ta sinta cu Pastor y sin ke sa nos ta tene un tiki di Pastor su biografia con unda el a nace na Polonia, con el a studia, despues el a bay Santo Domingo, ora cu di Polonia pa Santo Domingo el a yega e no por a papia spañó, pero einan el a siña spañó y despues di Santo Domingo nan a haña opcion pa bin Aruba y desde e tempo einan pastor ta na Aruba.